Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala musannif wa nafa'ana bi ulumi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Martabat 7 atau martabat tanzilul. Bermula martabat 7 ialah perjalanan orang yang ingin menghendaki rahmat dan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengharapkan syafaat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan sempurna pengenalan kepada Allah dan Rasulnya. Jadi ini yang disebut daripada martabat 7. Nah, untuk cara pengamalian kita secara syariah dan secara hakikiah. Nah, artinya secara untuk zahiriyah dan secara batiniah. Nah, dalam gawian kita sehari-hari. Nah, satu, zahirnya dengan menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjauhi larangannya, dan batinnya musyahadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata hingga fana dan baqa. Nah, jadi sampai menjalankan itu mendapati fana dan baqa. Nah, yang kedua, menjalankan syariat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu dengan menghidupkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Batin panah bin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, artinya batinnya, hatinya itu panah dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan baqa bi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yakni kekal dengan Rasulullah. Nah, pengertian ini yang dimaksud itu tadi dalam gawian kita hari-hari. Nah, gawian kita hari-hari kan karena seluruh semesta alam dan seisinya ini yaitu tercipta daripada nurnya Rasulullah, dan semua tadi daripada nurnya Rasulullah tadi tercipta, maka syuhudnya seseorang tadi dengan hal sesuatu tadi kada lepas dengan Rasulullah. Nah, karena apa? Karena kesemuaan yang dimaksud daripada nurnya Rasulullah tadi, kada mungkin kita bisa berbuat apapun kalau kada ada nur tadi, cahaya tadi. Nah, mulai kita bangun guring sudah melihat cahaya. Jadi kada lepas daripada nurnya Rasulullah. Nah, itu. Bangun guring sudah buka mata. Artinya sebelum melihat sesuatu sudah terlihat nurnya Rasulullah. Nah, tapi bukan nurnya Rasulullah tadi, mata tadi, palihat tadi. Jadi bukan mata, bukan palihat, tapi cahaya yang ada di mata dan di palihat. Walaupun mata kita tadi, artinya ada matanya, ada palihatnya, lamun kada ada cahayanya, ada mungkin bisa melihat tadi. Nah, jadi kada mungkin bisa. Karena apa? Kau melihat tadi karena ada cahaya, yaitu nurun min nurin habibi Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi kita di situ tadi sudah paham bahwasanya
hal sesuatu daripada alam semesta ini tercipta daripada nurnya Rasulullah, dan nurnya Rasulullah itu dari Allah. Karena awal makhluk yang diciptakan oleh Allah Ta'ala yaitu tiada lain melainkan nurnya Rasulullah. Jadi pas saja ini nang cakap bahasa kita dijelaskan bulannya bulan Maulid gitu. Makanya di situ ya Allah Ta'ala di dalam hadis kursi laulaka ya Rasulullah la khalaqtu ablak, jikalau kada karena engkau, amun kada karena engkau ya Rasulullah, wahai kekasihku ya Allah Ta'ala, la khalaqtu ablak, kada ku ciptakan dari alam semesta ini tadi. Kenapa? Karena Rasulullah perlu tempat. Karena Rasulullah makhluk Allah Ta'ala, makhluk punya tempat. Itu. Kada mungkin kada ada tempat bagi si makhluk selain kada punya tempat melainkan hanya Allah. Wallahu bikulli syai'in muhit. Allah Ta'ala meliputi dengan sesuatu. Jadi karena Rasulullah diciptakan alam semesta dan seisinya ini. Terciptanya pangpulang alam ini tadi dengan Rasulullah, dengan nur Rasulullah. Kalau seperti itu keadaannya, dahulu itu tadi terciptanya ada. Sampai sekarang pun alam semesta itu tetap diciptakan oleh Nur Rasulullah. Buktinya mana? Kita begawian apa aja, berulah apa aja, amun kada ada cahayanya awal-awal kada bisa. Kenapa? Kada bisa kita berulah apa aja, begawin apa aja. Pian untuk bertanam hari malam kada ada lampunya, bahasanya tulak kautan, kira-kira berjalannya aja kira-kira tak sembali, kada ada lampu sama sekali, gelap sama sekali. Hendak bertanam maginya berjalan aja apa? Ya kalah. Dalam artian tuh nang di dalam hadis Rasulullah tadi, di dalam hadis kursi tadi, bukan dahulu aja, sampai sekarang pun tetap itu diciptakan daripada nurnya Rasulullah. Nang menciptakan kada lain pada Allah kaitan. Diciptakannya kada lain daripada nurnya Rasulullah, itu bahasanya. Apanya aja itu tadi. Bapak samuan inilah dari nurnya Rasulullah tinggi, bukan bendanya, bukan wujudnya nang lainnya, tapi diliputinya tadi dengan cahaya tadi. Itu maksudnya. Jadi pian berpikiran saja sudah melihat sudah cahayanya Rasulullah. Lapaslah lawan dari pian cahayanya kada. Kalau lapas daripada diri pian, cahaya itu tadi tentulah pian kada bisa napa-napa. Kada bisa awak begawi apa. Cahaya itu tadi baik di mata atau di pemikiran, yaitu yang disebut akal, atau di hati,
yaitu yang disebut kehendak dan rasa. Nah itu. Nah jadi dari ini tadi kitanya tadi tenggelam sudah daripada nurnya Rasulullah. Artinya daripada nang saking diliputi oleh nurnya Rasulullah. Nah, jadi intisal di situ terhubung lawan Allah, dari kita kepada Allah terhubung meliwati daripada nur Rasulullah. Kalau kita musyahadah di situ. Nah, imba itu pulang kalau kita terhubung dengan Allah dan Rasulullah sudah. Nah, tapi lawan Allahnya kayak apa terhubung dengan nur Allah tadi. Nah, kenapa? Karena sudah kita paham tadi. Nah, dari Allah tercipta nurnya Rasulullah, dari nur Rasulullah terciptanya alam semesta sampai sekarang. Nah, sudah terhubung itu tadi. Nah, tapi dalam pelaksanaan perjalanan kita belum tentu kita terhubung langsung lawan Allah. Secara hakikiyah, batiniah kita terhubung sudah. Tapi secara lahiriah belum. Kenapa? Karena hati pian bisa lupa. Bisa lupa lawan Allah dan lawan Rasulullah. Nah ini. Nah, jaka ibarat lampu. Artinya bujur aja terhubung lawan PLN. Dari jalur-jalur lampu tadi, dari kabelnya, lamun kada dikatik kada menyala. Gitu. Jadi lampu mun kada dikatik kada menyala. Kenapa? Biar terhubung, bila kada dikatik kada menyala. Katak mati lampu. Pahamannya sama kayak itu diri kita, walaupun terciptanya daripada nurnya Rasulullah. Kalau kita tadi lupa lawan Allah dan Rasulullah, kadang merasakan dalam tiap hal ehwal gawian kitanya dengan Allah, lapas kitanya, ada banyak batiniah kita dan lahiriah kita. Nah itu jadi kada banyak. Nah, maka dari itu tadi di sini harus menjalankan keduanya. Pahamnya sudah dengan nurnya Rasulullah dan dengan Allah, berhadapnya tadi, tapi harus merasakan dengan Allah Ta'ala. Kamana juga pun tampaknya ini mungkin ya artinya wujud hak zahiriyahnya dari nur Rasulullah, semuanya dari nur Rasulullah. Nah, tapi batiniahnya berhadap kepada Allah, merasakan dengan Allah. Nah ini. Nah, jadi dirasakan lawan Allah kayak itu. Nah itu. Nah supaya apa? Supaya terhubung di kita tadi batiniah kita lawan Allah. Lalu bernyala. Ya bahasa kita tadi, timbullah nur nang ada dalam hati, nang ada nang di zahir tadi. Nah, jadi petunjuk bagi kitanya tadi untuk berjalan kepada jalan Allah. Nah, iya nang arah, iya nang dapat berkah. Nah itu nang dikehendaki oleh Allah Ta'ala dalam tiap hal ehwal kita. Nah, karena apa? Karena innallaha khalaqal jinna wal insan illa liya'budun. Allah Ta'ala menciptakan jin dan manusia
untuk ibadah. Itu nanti maksud. Nah, jadi gawian kita ibadah terus. Napa aja nanti gini. Nah itu. Terus berdoa. Nah, tinggal cara bahasanya ma'amalihakannya. Soalnya apa? Tadi nah dijelaskan ya sudah nanti dahulu. Pertama, martabat ahadiyah. Martabat ahadiyah ialah zahir segala sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nampak kebesarannya dan keagungannya dan kemurahannya serta kasih sayangnya. Nampak juga sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala pada diri hamba-hambanya, seperti berkehendak hambanya, kuasa hamba, tahu hamba, hidupnya si hamba tadi, dan mendengar hamba dan melihat hamba dan berkata-kata hamba. Namun tidak sama dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah di sini kitanya tadi napa nang di diri kitanya dahulu. Artinya napa nang di diri kitanya nang seluruh daripada panca indera kita, nang anggota daripada anggota 7 dari kita. Nah itu dimulazamahkan dulu di diri kitanya. Nang kaya kehendak kitanya, kuasa kitanya, tahu kitanya, dan kehidupan kitanya, sampai mendengar, melihat, sampai berkata-kata. Itu harus kitanya tadi mulazamah, mengaitkan, merasakan dengan Allah. Kaitan itu di diri kita tuh. Itu dulu dilatih di diri kita itu dulu. Jadi kita rasakan itu tadi, melihatnya, mendengarnya, kehendaknya, bergeraknya, berpikirnya, itu sampai berpandirinya. Dirasakan dengan Allah. Karena apa? Karena kadang-kala kita itu tadi biar melihat atau mendengar dan lain sebagainya, amun inya kada melihat takkan kada bisa, kada mendengarkan kada bisa mendengar, walaupun kada ada kita dalam pendengaran kita dan penglihatan kita. Demikian juga akal kitanya. Nah ini. Nah kenapa? Maka sudah dia melihat dan sudah diberi melihat, maka kita sudah mendengar dan ada pendengaran. Nah kenapa? Mati mau kada mendengar, mau kada melihat. Demikian juga maka kita sudah ada bisi akal dan bisi otak. Nah kau berpikir, kenapa mati kada kau memahami? Maka itu dari nurnya Rasulullah. Nah ini jurun pengertiannya. Kalau lampunya belum menyala, yaitu tadi. Dia melihat bisi mata, tapi kada dilihat akan oleh Allah Ta'ala, kada bisa melihat. Iya nanjulun kayak semalam lawasnya ujar kawan aku berduduk di kada pinando kalau aku. Gitu mencari aku aja masih. Nah kenapa? Karena kada dilihat takannya. Nah itu tuh bahasanya. Umat di kawan tadi tuh kami berpandir dari jauh udah berapa kali nyaring sudah itu kada mendengari kayak kemana mangalamun.
Nah itu tuh. Ada orang di Pintang belajar nyamannya udah nah tarang bener jangan melajari kada paham gak ikan. Nah itu. Kenapa? Karena kesemua itu dari Allah. Nah ini nang di luar daripada nurnya Rasulullah. Nah itulah nang dari Allah, daripada nurnya Allah. Bila kada kita rasakan dengan Allah, kada timbul itu pemahamnya, palihatnya, pendengarnya, kuasanya, kehendaknya, kada timbul. Kehidupannya di mana aja kehidupannya iya ada ta'ala. Nah itu biasanya. Nah jadi lampunya tuh kada bernyala. Nah lalu kada ke arah kitanya dari titik. Nah kalau kita rasakan dengan Allah dalam tiap hal ehwal yang ada di diri kita tadi, nah maka terarahlah daripada tujuan yang kehadrat Allah Ta'ala. Itu bedanya. Nah jadi di diri kita ini kalau nurnya Rasulullah sudah, nah sudah ada. Artinya tadi itu apa? Di diri kitanya. Nah kalau nang dari Allah itu pun sudah ada juga, tapi kada bisa banyalah tarang bila kada kita kontak akan lawan Allah. Nah ini yang disebut disuruh kita riyadhah, mujahadah, mulazamah dan musyahadah. Nah ini nanti tubuh ya dahulu. Nah jadi situ riyadhah kita latihan. Musyahadah belajar merasakan, jangan ingat suara aja, merasakan. Mewati keyakinan dari kita. Imba itu pulang di situ mulazamah malazimi kada mbahanu digawi saminggu kada tagawi. Bila dapat pelajaran kuat pulang menggawi 3 hari ampih pulang. Nah bahasanya tuh satu rumahnya pulang. Kita ada mulazamah jadi amaliyah hari-hari. Mujahadah pulang mesti harus bersungguh-sungguh. Kada kawa, kada bersungguh-sungguh kitanya. Anda mendapati cahaya itu tadi itu. Nah itu mesti gitu. Nah jadi mesti gitu kitanya. Nah ini bila pian kau mendapatkan ini tadi, pian rasa akan melihat dengan Allah. Pandangan kayak itu juga, gerak piannya kayak itu juga, pian rasakan. Sampai kehendak piannya, diam piannya. Ini nafsu dari Allah. Pian tanangakan hati, tapi hati pun tadi hendak ada ini pemandikir. Tanah piannya hati kadang menggebu-gebu ibaratnya lain nafsu. Ya Allah, ini dari pian sudah. Berpikir pulang merasakan dari pas saja ini kadang nampak jangan negeri. Merasakan pulang minta petunjuk lawan Allah. Nah itu bahasanya. Nah bila piannya tarus nangka itu tadi, semuanya tadi kena terbuka. Artinya menghijab daripada anggota 7 tadi terbuka semua.
di diri kitanya. Nah, bila tabuka hijab itu tadi hal sesuatu nang ada suah pian lihat dan pian perbuat dan kadang mungkin kawah itu bisa terjadi kawah tadi, bisa terlihat tadi. Nah, bisa tahu tadi itu jadinya. Kenapa? Karena ada hijab lagi antara pian di anggota tubuh nang tujuh tadi dengan Allah itu. Nah itu jadinya. Nah, kenapa? Tahu jadinya pinandu dari itu. Nah, jadi biar kawan udah jauhnya bahlah aja kurang terbuka keciuman dia sampai ke sini napa aja nih umai jamun anu tuh jadi bagi-bagi. Nah aku mencium dia sampai ke sini baunya biar kawannya napa garang kamu tonggawi anu kalau tadi nah bahasanya nih, nah gak wadai kalau atau nih menyang ini kalau kadang bagi lah dia kawan dia datang di mana tahunya nih nah kenapa karena perasaannya nang dirasanya dari Allah hal sesuatu nang dari Allah kesemuanya daripada makhluk Allah Ta'ala tadi itu kesemuanya dari Allah Ta'ala. Jadi kalau Allah nang merasakan dari hal sesuatu nang lain jelas-jelas tahu. Tapi kalau makhluk kepada makhluk nang lain kadang mungkin bisa melihat. Tapi kalau Allah nang memperlihatkan kepada makhluk nang lain maka terbukalah perlihatannya tadi. Nah, kenapa? Karena yang punya pelihat tadi kada lain dari Allah. Nah itu bahasanya. Namun Allah namanya kayak apa aja tembus. Dilihatkannya kepada makhluknya. Nah, pelihatnya tadi maka terbukalah bagi si makhluk tadi. Nah itu bahasanya. Demikian dia pendengarnya. Nah dan lain sebagainya. Nah itu. Itu menjadinya bila jadi anggota tujuh pian tadi berfungsi sudah kontak lawan Allah nang orang lain kada kawa pian kawa. Nah tapi jangan itu nang dicari Allahnya tadi nang dirasakan. Nah itu anunya. Nah sudah kawa itu tadi piannya. Nah hanyar yang di luar daripada diri pian. Napa? Artinya nang di lingkungan rumah. Nah dari lingkungan rumah kawa jua hanyar gawian tadi napa? Sampai ke sekitar rumah kitanya. Artinya apa nang wilayah kitanya jalan rasa pakan juga hati kitanya. Nah sampai kegawian kitanya. Nah sampai seluruhnya tadi. Nah itu pembangunan dari. Nah utama dahulu mulai anggota tubuh piannya di situ. Nah supaya apa jangan lapah kalau langsung lapah kayaknya. Tunggu butingan dulu. Asa awas sudah tambah sekitar rumah dulu. Nah lawan anak bini laki, nah lawan barang di rumah bahasanya jalan-jalan. Nah ini cara menjalankan
keagungannya. Pada martabat ahadiyah ini pula zahir atau nampak asma-asma Allah. Disebut asma-asma Allah Subhanahu wa taala oleh orang yang beriman. Diingat di hati oleh mereka dan diucapkan dengan lisan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fattah, Ya Razzaq. Nampak terdengar asma Allah dengan telinga zahir, kemudian terdengar oleh orang yang berzikir di hati dengan pendengaran batinnya. Nah itu maksudnya di situ tadi dirasakan dari kesemuanya tadi dari Allah, baik secara sifatnya, baik secara asmanya. Kenapa? Karena sudah semalam dijelaskan semua ampun nama tadi kada lain dari Allah. Maka hal sesuatu benda tadi bernama tadi kada lepas daripada asma Allah, mesti masuknya di situ. Nah, jadi apa kita menyembah itu? Kalau kitanya paham nyembah sesuatu, nah sama menyebut asma Allah kayak kadang malih kalau bama jadinya jadi kegiatan hari-hari. Jadi bermula segala sifat dan asma ini panah dan binasa di dalam zat yang suci. Artinya sifat adalah mazhar kenyataan bagi mausuf. Nah, sifat artinya sifat kenyataan bagi yang mempunyai sifat. Kenapa? Karena berasal semuanya dari Allah kaitan. Sudah jelas semalam orang menggawi proyek. Ampun proyek si A, Abdullah, nambah gawi amat bahasanya. Ujar amat aku nambah gawi sulukan itu tadi. Sampai sepanjangan itu lawan kakawanan itu gawian apa. Tapi orang tahunya apa? Itu 4 bagawinya lawan apa? Melawan Abdullah itu bagawi. Ya, Abdullah tadi. Nanti sambat tuh. Itu gawian aduh itu ada mau gawian anak buahnya. Jelaslah. Itu bahasanya. Jadi apa? Sama ngaran tadi, sifat wujud tadi tajapai, tasambat, tasantuh kada lain daripada tasabut asma Allah. Tapandang daripada sifat Allah dan af'al Allah dan sir Allah. Kenapa? Karena berasal dari Allah. Habis. Gitu. Kurang paham dari diri ini. Napian itu begawi kurang di mana? Di pom atau di pabrik. Ampun pabrik dengan isor umpama. Buruhnya buruh isor. Satpamnya satpam isor. Ya kan? Orang kantornya orang kantor ampun isor bahasanya. Pabriknya pabrik isor sampai mesin isor. Sampai motornya membawa angkotnya ampun isor juga. Berurusan masalah itunya masalah pabriknya ada lain pada isu itu. Jadi apa? Kita
Bagaimanapun di satpamnya atau di buruhnya tadi betakun siapa? Betakun pada satpam isu. Tabu buat asar isu tadi jelas lah. Nah itu. Yang tadi kado nurut tadi nur Rasulullah, ini nur Allah. Nah itu lah. Nah jadi apa? Nah itu nabian rasakan di rumah kainah itu. Nah, artinya sifat kenyataan bagi yang mempunyai sifat. Nah situ jadinya menjadi kenyataan daripada mempunyai sifat tadi. Nah, martabat adiyah inilah ialah yang disebut musyahadah orang yang mempunyai sifat yang mempunyai nama. La mawjuda bihaqin illa Allah. Artinya tidak ada yang wujud sebenarnya melainkan hanya Allah. Dan situ. Jadi terbuka laluan di situ. Nah, kayak apa caranya? Caranya ini 4 macam dulu. Pian tanam di diri pian. Nah, 4 macam tadi mulazamah, pian malazimi. Nah, kada kawa imbahan aja. Pian latih dilazimi. Nah, ratan apa? Nah, besiang rumput kah? Ibarat bibinian ratan bertetapas kah? Ratan maniang iwak kah? Atau bededede kah? Dirasakan terus. Dan itu pulang, mesti pulang mujahadah. Artinya apa? Tadi kalau melazimi terus menerus. Ini mujahadah, biar sungguh-sungguh. Mbah nang ingat sekali sudah ada. Salabihnya tuh tasarah aja lagi. Itu ngarannya melazimi aja. Walaupun esok hari itu juga, tapi kada menyungguhi. Kalau nyoba sungguh-sungguh dasar hendak bisa. Itu. Nah, artinya apa? Rajin kitanya dari teteh. Nah, kalau rajin dasar hendak bisa, hendak terasa lekas mesti mujahadah. Nah, yang ketiga yaitu riyadhah, latihan di situ. Latihannya apa pulang? Hati kita merasakan apa dengan Allah dalam tiap hal gawian kitanya, keadaan kitanya, sakit, nyaman, jalan. Nah itu. Nah keempat musyahadah. Nah di sini musyahadah bukan ingat wara, kita rasakan gitu tadi. Nah, jadi kita rasakan dari itu dalam tiap keadaan kitanya. Nah, apakah nanti gawi itu rasakan dari itu? Rasakan dengan Allah kada bela pasan. Nah, kalau syuhudnya sudah paham sudah dari nurnya Rasulullah, tapi nurnya Rasulullah kada kawala pas lawan Allah. Artinya hamba mesti ada nang ampun hamba, yaitu Tuhannya, kada lain pada Allah. Jadi antara Allah lawan Rasulullah, nah urusannya itu tadi. Nah, paham kata? Nah, tinggal pengamaliannya. Nah, contohnya lagi. Jadi tinggal contoh lagi. Tinggal contohnya. Nah, jadi di sini pulang terus dulu kita baca. Bermula makam terbuka hijab dinding antara hamba dengan Tuhan. I'lam ya ikhwani jazakallahu khair
Artinya ketahuilah wahai saudara-saudara, semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan taufik dan hidayahnya kepada kebaikan dan keselamatan dunia dan akhirat. Bermula jalan martabat ahadiyah ini mengesahkan Allah ialah jalan yang langsung ke hadrat zat Tuhan. Jalan seperti ini dikhawatirkan bisa terjadi tasmir atau penyerbuan dari syaitan dan jin. Nah, ini ada di situ kita bisa ada diserbu oleh bangsa yang lain dalam perasaan kitanya di situ. Nah, ini yang bisa bahaya. Nah, tapi semalam kan sudah belum dirasakan itu. Pokoknya pegangannya bila lepas daripada syariat Rasulullah kadosa. Nah, jangan umpat nih kata. Nah, caranya di sini nih. Nah, untuk caranya nih, dulu ulun jelaskan. Umpama contohnya, pian mujahadah dan mulazamah dan riyadah dan musyahadah tadi. Nah, caranya itu tadi naik ke kanak umpamanya. Abahnya terus nanti kisah. Nah, anak pun. Jadi jenang kuitan. Napa? Nyeret datang kah? Nggih mah umah. Ucapnya awak bisa ulah. Kemana tadi? Nah, anak sarik tuh bibini ayah banget menikah anaknya. Beli licaknya maka isok biasan baju sekolah. Musimnya hujan pulang. Nah, kayak apa lagi nih? Nah, itu pian suhutnya pandangan lahiriah lawan kakana, batiniah lawan Allah. Nah, lahiriah pandangannya tadi kakanak tadi itu berasal dari nurnya Rasulullah, sudah paham, itu bisa disambar, gugurnya disyarah. Nah, pandangan batiniahnya lawan Allah. Allah menampakkan lawan kitanya. Napa? Nanti nampakakannya kakana berbaju hujan boleh bisa pulah. Bakas makan napakan umpamanya isnya tambur di awak. Atau napa bas pulpin marangut nabuitan. Ngapa ya kuaran ini betetapas membuang ini tuh ngalih. Makasih naik ya bahasanya. Nah, itu lapas kalah. Amunnya pinando cuhutnya nih. Ini maksudnya dulu urusan ng pinando. Nah, paham? Melihat Allah menampakkan dari wujud kakanak tadi nang gawiannya kakanak nang kurang bagus. Pun melihatnya di situ. Nah, supaya bujur-bujur ke hatiku pinandu atau kadah. Nah, bila inya bujur-bujur hatiku pinandu, mesti aku takurihing aja. Nah, hatiku nih takurihing aja. Nah, jadi takurihing aja hati tadi. Artinya Allah Ta'ala menampakkan kelakuannya, sifatnya, asma'nya pada kakanak tadi dan wujudnya. Liwat kakanak tadi berikan sepatu lucak datang di perumahan, dibui kawan naik ke pulang ke rumah betipak itu bibini udah tak membahari pas sapu atau turun. Sesapu turun. Nah, menurun ada sesapu lagi kayu kepangkih gitu. Nah, nampak
dulu lagi kan sadang nakalnya juga. Jadi nampak suhutnya tadi itu di situ anuannya lawan Allah menampakkan mauji Allah Ta'ala pinando kada. Nah bapak kada boleh sarik lejen itu sarik boleh, tapi untuk mendidik menggerak anak tadi kada boleh hati pian umpan itu tuh hati kada boleh umpan suhutnya kayak situ. Luar ayo dia pian melaksanakan sunnah supaya anaknya baik. Nah jadi keduanya dapat piannya suhut lawan Allah batiniah pian mendapati. Nah nang dianjurkan untuk mendidik ke anak tadi disuruh juga dapat juga piannya di situ. Nah jadi jalan di situ keduanya. Nah cakap bahasanya tuh dijinjit ke anak-anak mahir ikam minumnya bapak tapi napa hati jadi kuat. Nah kisahnya aja itu kritik. Nah jadi memukuli anak tuh udah mau berbiru-biru. Artinya apa? Cukup penuh kayak itu tadi teh. Kenapa? Karena ingat kitanya di situ. Nah dan papadah kitanya pun lakas dipakai oleh anak tadi itu manfaatnya. Kenapa? Karena kita kada lepas lawan Allah dan lawan Rasul. Nah, artinya hakikat memukuli sifatnya nang kada bagus nang kalau ada iblisnya itu hakikatnya. Nah, bukan ke anaknya. Nah iblisnya nanti boleh, nah kada baik di iblisnya. Itu. Bila waktu ke anak tadi bersih, mak ulun nak kalanggan, ulun hendak empat saruan, baju talok belang pulang, hanya suhutnya tadi pina sampai. Masya Allah, ini kehendak Allah. Mudahan bagus ini gawian Jepang sudah. Daripada petunjuk dari anak yang sudah dilihat katanya ratan kayak itu sampai terus pandangannya lawan Allah. Nah ratan nang sakitnya baru tahu iya nang kaya tadi datang sepatu ya baju bekas tahambur bekas minum es satu. Nah Mbak itu pulang ditahuni ulangan apa tadi? Ulangan dapat berapa? Intalu main. Bisa hilang pandangan suhutnya. Ada ingat lagi di musyahadah. Nah artinya tuh sariknya bisa sampai ke hati. Iya. Datang abahnya bisa abahnya karena sampur juga. Ini sikung nih. Iya. Berlambat kemana ini nah jatuhnya ini aku datang begawi apa kisahnya bumamai tuh urusi anak ikam tuh dia apa nih tuh nih tahu begawi aja aku lah tahu aja. Nah ini nggak ada tahu kan campur nyambil lepas gitu tuh. Nah jadi tidak seakan itu tadi tuh. Mbah sampai bajunya pulang menapasi rasa akan juga lawan Allah. Napa rasa akan Allah Ta'ala mengolahkan kugawi nang kaya apa nang riget supaya bersih dikucak dibuat mesin cuci bagaimana digemati sampai bersih pakai ini itu ini jadi ilmu jadinya. Nah jadi ilmu jadinya tadi titik di bagamatan kayak ini pengelija kata kawas langsung. Nah itu suhutnya di situ Allah mengajari bebersih itu biasanya. Jadi tidak salah kita tadi titik. Nah jadi kada secara langsung pelajaran untuk diri kita tadi itu hari-hari itu sebenarnya. Nah
Allah sindir lawan kita tuh hari-hari di kehidupan kita. Nah apa aja yang kita gawi, nah itu. Nah lo memandang tadi tuh membersih sepatunya, ini membersih pakai ini belakang ada pakai ini kada bersih. Nah karena satu mesti ini bersihnya, beda-beda. Sama juga kayak itu diri kitanya nih ada di bintang ini kau bersih, bintang kayak ininya kau bersih. Seperti inilah Allah memberi petunjuknya. Nah jadi suku ke situ dirasakan itu tadi. Nah, jadi pikiran itu perasaan arahnya nah dibersih tadi siapa tadi dari nurnya Rasulullah itu. Nah jadi keduanya jalan. Namun sudah dapat piannya sudah menjadi darah daging, jangankan itu disambet gen kayak satunya bebulik satu nanti baju itu bebulik. Nah dipindah lain tempat tikam digagas bangkat seorang. Nah ditutup gen matinya pian jadi tapai doi. Artinya apa? Lucut dulu melatihnya. Nah itu bahasanya. Anak kayak itu langsung. Ada yang gampang. Yang kali ini mie instan rancak dipakai orang. Siap random aja jadi. Ini nangalai. Nah, latihan dulu. Kawalam alhamdulillah. Nah. Di jualan, di kabun, di gawian di rumah, nah di jalan, nah kawalah memakai itu tadi. Nah 4 bulan Maulid ini banyak orang dilihat. Kelakuan manusianya lain-lain. Itu dia. Datang pina lambung, sekalinya pengkencangnya makannya. Kepala banget ya dimanggil dua padahal biasa surong itu biasa siapa kamu kencang makan ini urusannya alhamdulillah. Nggak ada mengingat lalu yang lain belum mbak biasa tamu kalau habis dah merangut menyurungi ya kaparaya mengundang ini nang jauh. Udah bila bismillah biasa tamu habis bisa nyanak gencang kah kada kah kalau lu gencang makan pajah piring. Nah mbahmu tuh gencang pajah piring makannya. Jadi kayak susah malah dari suhutnya ke situ. Soalnya apa? Nah kita mau undang kita juga. Nah nama lagi kita juga. Nah udah ini gencang benar makan. Udah. Ubah hati. Nah itu marahnya. Jadi amal rusak. Jadinya amal tadi. Kenapa? Akibat suhut kita tadi, musyahadah kita tadi, pandangan kita tadi berhadapnya lakukan Allah tak lapas tadi teh. Nah itu. Bahkan ada pecah habis juga setarmusnya. Habis setarmus tuh pian kira-kira ada aku berdiri. Ya loh. Enggak berdiri juga. Paling kena anak-anak partikan laluan. Jadi nampak udah ya. Itu bahasanya tuh. Mbak unjuk ada sotnya ke situ. Macam-macam tak. Ada tadi ini. Kada makan ayam. Nang lain aja. Jurang ini cariakan perang iwak menila. Surung pulang kada makan juga iwak hidup ya. Nah dia orang ini nak iwak karing kalau
surung pulang bahasa. Nah, ini macam-macam tak. Nah, entah itu gini mungkin kita makan iwak hidup, mun iwak besar makan. Nah, ayamnya dimakan juga, menjadi iwak makannya sudah. Dan itu surutnya tadi jangan lepas dari teteh. Kata datang tamu dari teteh, bisa pina baju pina paharaknya, kerincing mau pulang bahasanya nih. Ini ngarannya tujuan bama rusak gara-gara kadapi pina dari teteh. Ugin hanya reju aja pakaian kadang nak narai bampai mau juga kadang nak kalah dia tiga toh ini nak kacau. Ujian nang sekong dia nunggu pakaian tahu tuh kayak apa pakaianku melihat kalau mau juga sama ini nak kacau dia tiga tuh juga rusak jiwa. Ada nasi kong pulang, dah kawai, ini pang sudah aku seadanya, sabar aja sudah, nasib juga, lupa juga pulang, orang apa, pindah sadih laluan, sadihnya apa, bulik ke rumah bisa kau memelon lagi. Nah, aturannya apa? Lawan Allah, mintanya. Pandangannya lawan Allah, bersyukurnya lawan Allah, kait-kait. Jadi menderesakan lawan Allah itu selamat hati kita bersih jadinya. Itu bergulir hari-hari ke itu berdan. Nampiannya ke hutan kah, nampiannya apa humaan kah, apa pasar kah. Nah, di jiran nang sekitar kah, lawan nang di rumah kah, nang di jalan kah. Nah, nampiannya tadi apa? Nang kaundangan kah. Nah, kalau pangkaundangan berbaju nang baik kada boleh. Nah, bahkan apa disuruh. Nah, mampayakan apa? Artinya nikmat dari Allah. Nah, tapi napa laki baik gini, jangan lagi kademi gini, gendong laki ini juga, itu cocok benar. Bila turun harga, bina berhimat banget, sudah di rumah iya. Waktu sekali itu barangkali hati bina tabungas, bila bulik ke rumah hilang 10 jadi 1 aja lagi. Lalu kadang nak main gini yang juga ada tuan ini non aleh juga kasihan pulang. Jadi sama surut dari titik itu di mana aja apa gawiannya kayak itu. Jadi nak 4 macam tadi tanamkan di diri kitanya hari-hari ini tetap. Nah, jika tidak mampu diri menanggungnya, pikiran dan badan menjadi panas berkali, masuk tasmir, masuk jin atau syaitan ke dalam diri. Nah, ini bila orang mengamaliakan nang kasalah jalannya kada danang maarahakan. Nah, ini kejadiannya ia masuk jin lawan syaitan dari dia dan menguasai roh seseorang sehingga benar. Nah, dan itu tidak lain hanya Allah. Nah, yang tersentuh apa nih? Ternyata. Nah, jadi maksudnya menguasai roh seseorang. Mungkin tadi ia sangka benar dan itu tidak lain hanya Allah.
Nah, ternyata tasmir syaitan dan jin sehingga meninggalkan syariat Nabi Muhammad SAW. Nah iya namanya mengaji batiniyah meninggal daripada syariat Rasulullah atau bakaku Tuhan atau bakaku Rasulullah. Nah iya. Nah, yang demikian dapat menyesatkan dan membahayakan terhadap dirinya. Yang kedua, memungkinkan selamat dari bahaya tersebut apabila syariat Allah Subhanahu wa taala dan syariat Rasulullah dikerjakan sebagai pedoman kehidupan. Apa? Amun kita supaya jangan tersalah jalan nang dianjurkan oleh Allah dan Rasulullah itu jangan sampai lapas. Bila lapas itu tadi berarti lah lain itu maka wajib paham ala balik. Nah, mudah-mudahan pian kawa ma'am ya. Bisri Nabi Bisri Fatihah.